Pak. Sekarang anak kita jadi tukang ojek online, Pak. Dipira. Iya, kata Pak Amir sama istrinya. Saya mau nanya ya. Ya, Bu Ana. Sejak kapan sih Vira jadi ojek online? Ojek online? Iya. Stop. Barusan nganterin paketan saya tuh. Pak Amin sama istrinya. Iya, Pak. Sekarang kan, Pak, Paket. banyak geng motor, Pak. Bu, Oh. paket. Dasar anak nggak dengar kata orang tua. Ya, nanti malam bapak mau gembosin motornya. Maksud Vira tuh baik, Vira pengen biayain diri Vira sendiri, bakal di sekolah. Vira, apa kata tetangga nanti? Terserah Bapak deh, pokoknya aku tetap mau nyari tambahan lain. Saya niatnya baik, Pak. Kan Vira buat tambahan biaya kuliah. Der Rahmat, kamu tahu ojek online itu bawa penumpang laki-laki, bukan muhrimnya. Enggak, Pak. Bukan begitu. Di ojek online itu nggak selamanya bawa penumpang. Dia ada bawa paket juga, Pak. Dan Vira ngambilnya yang paket. Itu, Pak. Vira lagi. Jangan tanya tadi. Ya udah nggak apa-apa lah, ke Vira deh, ke Vira aja. Ya, ayo, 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 ayo kemana? Kenapa ya? Ya. Ya, Mana tuh si Vira? Ke dokter, Pak, nganter ke rumah sakit. Anak kita akhirnya suka nolong orang juga, Pak. Makanya jangan suka denger omongan orang. Biarpun dia ojek, yang penting halal. Nabi juga kita mengenal wanita-wanita tangguh, Pak. Seperti Khadijah binti Khuwailid. Beliau adalah seorang wanita yang sangat cerdas dan memiliki usaha yang berlimpah. Selain itu ada Aisyah binti Abu Bakar. Orang-orang itu bisa kita jadikan inspirasi. Gandapura. Ini kenapa taruh di sini gorengan? Ayo. Juga di motor. Jangan. Gue punya kacauan nih pakai motor ini pantas, motornya butut. Emangnya lu nggak dagang, Min? Habis. Ya udah buat gua aja dah, gua lapar nih, panggil lu makan. Lapar. Iya. Ya makan dong. Gua baru makan, Min. Penumpang, Bu, suami Bu aja yang kegantengan. Ih, abangnya juga ganteng, Bang. Juga. Lu sih kadang-kadang numpang buat gua lu tarik terus, numpang buat gua lu tarik terus. Kalau lu tarik. Gue sorry deh. Jangan sama siapa? Ntar juga tahu, Bang. Wah, elah segitu rahasianya deh. Bocah, motornya yang jelek lagi. Kemarin kemana yang baru Mas gua? Mampir ke tempat warungnya Pok Naya. Anak kita kirain di Jakarta enak, Pak. Nggak taunya banyak utang. Utang lagi banyak banget. Ya. Kenapa, Bu? Udah, ya udah. Salah namanya udah umur, Bu. Gini Bapak namanya kita diajak jalan-jalan gitu. Emang saya udah sisain buat si tomboy. Bangun! Bangun, bangun! Maghrib, maghrib, maghrib. Maghrib pala lu peang. Nih, masih tengah hari bolong. Kok makannya gini mulu sih? Tahu kerupuk, mie telur, tahu kerupuk, mie telur. Aneh emang ikut campur be ya. Nggak nahan nih, nggak kuat. Nggak kuat, ya. Be ya. Terusin be ya. Pak, enakan ente. tenteng, tenteng tenteng. No, tahu kan? Iya gitu tuh, pokoknya dah, zamannya dia itu kan ya. Baju buat anak-anak, lebaran. Bini bisanya ngomel mulu. Pasti. Pasti benar. Udah bukannya, udah lapar nih. Ya tunggu, nanti tunggu azan maghrib dulu. Beramalah dengan tulus dan ikhlas, Bu. Lakukanlah dengan sembunyi-sembunyi. Jangan sampai amal ibadah kita diketahui orang lain. Riya merupakan sifat yang sangat dibenci oleh Allah. Apa tuh yang penting kan? Nih. Ya, biar begini, gue pengen cari yang halal. Mau dimasukin di medsos, kali aja ntar jadi viral. Ya seperti mengaji dan lainnya. Jangan suka menghibur. Permisi ya, Bu. Nggak ada kabarnya. Sekarang posisinya di mana juga nggak tahu. Jangan-jangan. Habiskan dong, asik. Ayo dong, tinggal belum. Yang lain kali ya Bu. Jalan dulu ya Bu. Ibu tak suruh sama dulu ya. Jalan dulu. Ada tamu deh. Waalaikumsalam. Pak Kayaknya kerudungnya kurang. Ah, bukan lah. Kenapa sih? Nanya lu saya harus. Dia di sini kan? Mereka punya urusan sama saya. Oh ya, bisa jadi. Ini nih, motornya lagi buat Udah itu tadi saya ketemu sama Hansipnya, masa dibilangin yang cakep-cakep katanya. Saya kan glowing kan. Kenapa? Ibu. Enggak, nanti sore mau nganter. Guru menyatakan Beno anak saya yang gak ada. Adam aja yang jualan, bapak istirahat aja. Cangkimen, cangkimen, cangkimen. Waduh, itu bocah nggak kapok-kapok ya, masih aja jualan situ asongan. Wah. Pak. Nah, Bu, ini jam berapa? Sedikit rezeki. Kamu bawa suamimu berobat ya, mudah-mudahan cepat sembuh. Ya Allah Ibu. Diminta untuk berdiri. Berikan aplaus. Lu mau mana? Jakarta? Nggak jadi, nggak jadi. Kenapa? Lu bantuin gue ya. Si Didi sama Eka pada punya motor. Iya nih, gue dedek. Tuh. Gila lo. Iya Mas Amin tuh, dengerin apa kata emak. Bukan masalah gitu, Bu. Saya udah berkali-kali. Ini udah nunggak 3 bulan nih motornya masalahnya. Lu gue tunggu di kota. Gue tinggal di pasar Minggu, ya. Pasar Jumat, pasar Sabtu, kan jauh. Loh iya. Pasar Senin. Kemana aja? Kan gue merantau ke Jakarta. Jadi malu nih aku petani. Sebelum tadi, ojo lali tonton dan channel ya. Yo, ojo lali. Tenang ya. Hai. Republik apa? Ajak kemana? Nonton terus udah seneng. Saben minggu anak seri anyar. Aja kelalen, aja nonton. Di like, di subscribe. Cinta ini pokoknya. Ditunggu. Iya bener. Kucing kucingnya babe. Kalau dapat screenshot itu lebih mantep. Bukan di screenshot kok, Apa? Tapi di subscribe. Gue maksudnya bener gue. Iya. Subscribe. Nah, jangan lupa ya nanti di Lene Edan Channel di subscribe. Oke, tonton terus. Di like ya, di like.